Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan tu wiki psa un ben e bari wroko kba taki oli ben panya a tapu a Sranan liba. A oli disi dongo go a syoro pe a tan fasi. Nationaal Coördinatiecentrum voor Rampenbestrijding in Suriname, NCCR, makandra nanga Staatsolie, makandra nanga NIMOS, ben e teki pikinso fu a oli disi seni go a dorosei fu go luku san na wan sani. Ala sani san kon a krin fu den ondrosuku disi, den abra go na ini anu fu Gran Fiskari, Openbaar Ministerie so bun. San di un gwenti trowe sa kon broiki fu bun sani now. Freida di psa de dan a proyekti fu meki stroom fu Aleisi Ba bigin. Presidenti Chandrika Persat Santokhi koti lenti puru duku fu bord di abi a nen fu a presi pe a sani disi o psa na ini a Prins Bernhard Polder na ini Nickerie. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki san di o trowe now èn di ben sorgu fu bun furu fuka sa sorgu gi stroom now gi a folku. Tu fasi de fu abra go a Guyana. Yu kan abra nanga veer, ma yu kan abra nanga pikin boto tu di un sabi moro bun leki backtrack route. Freida di psa de dan presidenti Chandrika Persat Santokhi meki wan kba na a kontraban fasi fu fa a backtrack route ben go nanga fa a ben e bruya bruya. Now a sa de so tak' a sani disi sa drai kon poti bun fu sorgu taki ala tu ekonomia fu Sranan nanga Guyana sa abi wini na ini. So presidenti Chandrika Persat Santokhi taki freida di psa de di a opo a backtrack route ofi fasi èn meki a tron wan pasi fu go a Guyana nanga kon baka di lanti ai de na en tapu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.